Ngarang nungdang phongkiba Kangla Pautagi Maroiba Pau khara khangatjaraga miyamda khulo tamjage. Khongsang da Lambi semlingaida Ching ningkhairak padagi Nansinduna maheiloi ama Sire ahum Sokle. Yamna lebak thiba thawdok amada school-dagi halapa maheiloi mari Ching ningkhaipagi thawdokta nansinbadagi maheiloi ama Sire ahumna sokpadagi lekanakre. Hariba thawdok achi ngasi nungthil pung 1:30 tabada Imphal Jiri Lambi Paringgi None District ki manung chamba Khongsang da Lambi sembagi thabak chatharingai khangongduna Ching ningkhairak pagi thawdokta leibak thiba thawdok adu thokibani Ching ningkhairak tuna nansinbadagi soklaba maheiloi sing adu nungba PIC da pukhatuna laikanaki adubu maheiloi amadi laikanaba ngamdana laikhidabani thawdok achina maram oiraga ngachi nungthil Imphal Jiri Lambi phaungnaba ngamkhidre Hauji NHIDCL na Ching ningkhairak liba leibak sing lathokpagi thabak kana chathari Ching ningkhairak padagi Nansinduna laikhidraba maheiloi adugi maming Master Likangwang Phongmai Chahimari Apopa Dairung Chong Phongmai Kawi Soklaba sing adude Thaichinong Kamai Chai Taraga Apopa Abraham Kamai Amadi Manau Nupa Likangwang Kamai Chai Taretni Makhoi loinama Khongsang village dagi ngaktani hauji phawbagi oina anga amagi maming matha khangba ngamdri makhoi loinama GRMS school Khongsang da nursery class tamliba ngaktani makhoi school dagi halakpada laibak thiba thawdo adu nangkhibani Hariba lambi achi NSIDCL ki makhada KCC Construction Company na chingka pagi thabak chathabani adubu khangogdana Ching ningkhairak padagi laibak thiba thawdo adu thokibani hari PM na Bajwa Mota Manipur yauna any state taruk ki lupa crore lising yang manga rong ki project sing sangaba amadi urep uyum tamkrai Backseat bara backseat Manipur ki makhada Manipur yauna awang no po state taruk ki lupa crore lising yang manga rong ki project sing sangaba amadi urep uyung tambagi thoram Prime Minister Narendra Modi na ngachi Arunachal Pradesh ki Bajwa oina pangthokrai Lupa crore lising yang mangarom asida Manipur gi oina tunga bar project sing sangaba amadi ure uyum tamnaba lupa crore lising ahum ka chonga yauri thorama achi Manipur do su lenga asina chinduna city convention da pangthokrai thorama aduda Chief Minister M Biren Minister of State for Education and External Affairs Dr. A.K. Ranjan Rajya Sabha ki MP Rasham Bachana Zawba Cabinet Minister sing MLA sing yauna civil amadi police ki makok thongba official sing kaya su saruyaki Bachwa ke khuthang da pangthokiba thoram aduda Prime Minister Narendra Modi na India da lariba state ching punna chawkhatlaba matamda India pumba punna chawkhatminagadabani maru oina awang nopakta India da BJP ki langa asina hanadagi hauna ehemba miing changduna lakri makha tana su changkhigani Congress lenga paringai matamda National Highway sing kilometer lising ama fana changba ngamlamdabadu NDA lenga asi lakpadagi kilometer lising taruk hena semba ngamlei awang nopol lamdamda Congress Party ki machinda ngang bakhaktani makhoina chahi kunda tawba ngamlamda bathabaksing NDA gi lenga asina chahi amagi manungda loisimba ngamli hairki mahangna makha taroduna lamui singe chentho hengatnabagi damak Edibles Palm Oil Mission India pumbada thanaba hawdokrai mahaki ahum suba tamdadi India ase economy amadi ata infrastructure sing sengapada hena mai paanduna malemgi atai lebak singdagi hengatnaba hotnagani haiki City Convention da pangthokhiba thorom aduda Chief Minister M Birena phongdokhibada Manipur gi oina thadarakliba chempham achi lupa crore lising ahum ga chawngani masigi manungda ure uyum tambagi da project 33 ni masigi chempham na lupa crore lising amaga chatre nifani aduga project sangaga daba nifugmangani chempham na lupa crore lising amaga chatre subna ahum ni Machida major project oigadaba Unity Mall crore samagani fuma panchangba indigenous community singi sol yawba ama sanaba BJP na luchingba sakara asigi proposal ni Machi India lengang na yarakpa buthagaba phongdoksari lenga asina nupi amadi angangsingda ahemba miying thamduna nupi amadi angangsing khaktagi oiba lupa crore nifu changba hospital ama sanaba proposal tawbada yarakpa makhatana Manipur Technical University ki infrastructure henganaba yankhai bedet ki medal hospital sanaba amadi atai project kaya proposal tawbada Prime Minister na sempham sing asigi ayaba pirakpa buthagaba phongdoksari haiki